Пушкӑрт, Тутар, Удмурт, Пермь, Чулхула тӑрӑхӗсенче кадет корпусӗсем пур. Шупашкарта ҫӗкленекенни Атӑлҫи шайӗнчи 6-мӗш вӗрентӳ ҫурчӗ пулма тивӗҫ. Ун пархатарне хӑҫан астивме май килӗ, хурав шыраса трактор тӑвакансен культура керменӗ тавралла пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫаврӑнса килчӗ. Кирек епле ӗҫре те чи йывӑрри унӑн пуҫламӑшӗ. Шупашкарти кадет корпусӗ пирки те ҫакнах калама пулать. Малтанах ун валли уйӑрнӑ ҫӗр лаптӑкӗ халӑха нумай пӑшӑрхантарчӗ. Унтан вара никӗсне хывсассӑн та ӑна ҫӗклес ӗҫ чарӑнса тӑчӗ, нумай юлса пычӗ. Апла пулин те ҫак лару-тӑруран ҫитес вӗренӳ ҫулӗ тӗлне мӗнле те пулсан чакаланса тухмаллах. Ҫакӑн пек пысӑк яваплӑха хӑй ҫине тиенӗ Старко компани ун валли 4 субподрядчика явӑҫтарнӑ. 4 ҫуртран тӑмалли корпусӑн кӑшкарне туса ҫитернипе пӗрех. Кая юлса килнӗ ҫуркунне унтан уяртма васкама ҫу, ура лартса пынине кура мар паянхи кун тӗлне Андрей Александров ушкӑнӗ палӑртнӑ ӗҫсен 70 проценчӗпе саплашнӑ. Начиная блок секции В, значит... В блокра штукатурка туса пӗтернӗ. Урасене шӗвӗ хутӑшпа саратпӑр, сывлӑш ҫавӑрттаракан пӑрӑхсене хуратпӑр. Д блок пирки калас пулсан, ҫитес эрнере крансене салтма та юрать. Вӑтамран 250-260 ҫын вӑй хурать. Канмалли кунсенче, уявсенче чарӑнмасӑр ӗҫлетпӗр. Хӗрӳ ӗҫҫине ӑмӑр ҫанталӑкпа танах такӑнтаракан тепӗр сӑлтав та пур. Ӑшӑ, шыв, ҫутӑ тытӑмӗсене йӗркелеме тытӑнмалла та проектпа килӗшсех каймаҫҫӗ иккен вӗсем. Ӑна 3 хут улӑштарнӑ пулсан та. Нимере пурин те пӗр чӗлхеллӗ пулса ӗҫлемелле, асӑрхаттарчӗ проект тӑвакансемпе ӑна пурнӑҫлама тивӗҫлисене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Пулас корпуса тӗрӗсленӗ май. Унсӑрӑн 400 ачана епле вырнаҫтарайӑн? Хальччен пирӗн 200 ача вӗренет, а пулать 400 ача. Документсене сдавать тунӑ пӗр 12 тепӗр регионсен Хакаси те пур, Удмурти пур, Мари, Ставропольский крайран, Тюмень облаҫсен сывлӑхне кура, ӑстине кура эпир вӗсене илме хатӗр. Пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ тапма тытӑнасса паян татӑклӑн калама пулать, 314 ача кӗтет. Вӗсем сывлӑшпа космосра тимлеме пултаракан ӑстасем пуласшӑн. Пӗчӗккисен тӗллевӗсене чӑна ҫавӑрма май килтӗр тесен, малтан пысӑккисен ҫанӑ тавӑрма тивет. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев.